أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъер исламияб тарихалда жанир гӀемер рукӀана асхӀабзаби, табигӀинал, гьезда хадур рачӀаралги имамзаби, жидеца ккараб къоялъ гьаб динул исламалдаса рокьобалъ жал нахъе къачӀеб, цинги къуркьи гьечӀеб иман жидеца бихьизабурал. Гьединадаса вукӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀаб ГӀабдуллагь ибн ХӀузафа. ГӀумар асхӀабасул заманалда, гьижрияб тарихалъул 19 абилеб соналъ, Византиялъул къайсарасулгун дандчӀвай ккола ГӀабдуллагь ибн ХӀузафа. ГӀумар асхӀабас вукӀуна жиндирго аскар битӀун, гьел Византиялъулагун рагъизе, гъоб заманалда бищун къуватаб армия бугеб, бо букӀуна Византиялъул. Гьанже гъоб бусурбаби рачӀина ругила, гьав Византиялъул къайсарасухъе щвараб мехалъ гъос абула, гъосде щола гъодинго гьел асхӀабзаби ругила жидер щибго диналдаса къуркьизаризе кӀоларел чагӀи. Гьанже гьав къайсарасул цинги хиял лъола, хӀалбихьилаха жинца гьезул. Жиндирго боялде амру гьабула, гьел асхӀабзабазулила цояв жинхъе вачӀайила хӀалбихьизе. Асирлъунги ккун, гьединги гьабун, Аллагьасул къадар гъодинса ккун, ГӀабдуллагь ибн ХӀузафа ккола цинги къайсарасда цеве Византиялъул. ЛъикӀав мехалъ гъосухъ балагьунги чӀун дос абула, жинцайила дуе, дуца насранияб дин босейила, дуца насранияб дин босани, бокьаралъе виччанги телила, лъикӀав шапакъаталги кьелила дуе. Гьанже рахсалги ран, асирлъуда вугев ГӀабдуллагь ибн ХӀузафаца абула, гьеб жо букӀунеб жо гурила. Живила, дуца щиб гьабуниги, гьаб МухӀаммад аварагасул диналдаса рокьобалъ нахъе къаларила. Гьанже гъов къайсарас абула цинги ГӀабдуллагь ибн ХӀузафаде, дуцайила дила гьеб насранияб дин босанаха, жинца дуе гьале гьаб жиндирго бугеб бечелъиялъул гӀемераб бечелъиги кьелила, лъикӀаб хъулухъги кьелила дуе. Гьебмехалъги абула ГӀабдуллагь ибн ХӀузафас гъосе, дуца дила дурго бугебщинаб бечелъиги кьуни, жеги тӀаде киналниги гӀарабазул бечелъи кьуниги, гьебмехалъги жинца дуца абураб жо гьабуларила. Хадув дагьаб ццин бахъуна цинги гъов къайсарасулги, дос абула цинги жиндирго боялде вухьейилев, вухьинеги гьавун, гъозде абула, гъосда рагӀинаредухъ, гьесде гъов чӀорав речӀела, чӀор речӀулел чагӀазде. Гъосда щвезе течӀогун, кверазда гьоркьор речӀела хӀинкъизавизе. Щибго гъоз кин речӀаниги, гъос бер къанщула бихьичӀелъул, нахъеги амру гьабула, кинабго черхалда сверухъ хӀатӀада гьоркьорги жоги речӀела чӀорав. Гъодин речӀаниги щибго мукӀурлъуларо, гьанже дагьабги гьелегьуна ццин бугеб цинги Византиялъул къайсарасул. Гъода хадубккунги дос абула цинги, багӀарараб, кӀудияб хъазаналда жаниб квеш багӀаризе нахги гьабун, абула гьев ХӀузафайила гьенив жанив рехейила. Цин гъов аскӀове гъов хъазаналде вачинелде, гьав хӀинкъизавизе цоги кӀиго бусурманчи рехула гъой нахулъе. Гьаб рехараб гьараялъго гӀемер гъов нахалъул багӀариялъ цоцалъ лугбиги рочӀ-рочӀун биун уна гьаб къаркъала, тӀагӀуна. Гьагъадинан кквезеги ккун вачуна цинги ГӀабдуллагь ибн ХӀузафаги гъоб нахалде аскӀове. Гьебмехалъ гӀодула ГӀабдуллагь ибн ХӀузафа. Гьав рагъухъабаца цинги къайсарасухъе щвезабула хабар, гӀодила вугила ва щибила гьабилеб. Гьебмехалъ кутакалда вохула Византиялъул къайсар, гьанжени кӀвана гурила жинда гьев векизе. АхӀула аскӀове, гъовго жо абула, насранияб дин босе, дица дуе гьадинаб шапакъатал кьела. Гьебмехалъги ГӀабдуллагь ибн ХӀузафа чӀола, гьабуларила, вукӀараб хӀалда вучӀола. Гьеб жо букӀунеб жо гурила. Гьебмехалъ дос абула, мун сунха щайилаха цинги гӀодила вукӀарав? Хвезеги дуе бокьун батичӀони, жинца абурабги гьабизе дуе бокьун батичӀони. Гьебмехалъ ГӀабдуллагь ибн ХӀузафаца абула, жо гӀодила вукӀанила гьаб Аллагьасул нухда кьезе жиндир чорхолъ цохӀо гурони рухӀ гьечӀолъиялъ, жинде бокьилаанила жакъа гӀадинан Аллагьасул диналъе ккараб къоялъ кьезе гьалаб ботӀрода бугеб рас рикӀкӀун гӀемераб рухӀ букӀине жиндир. Гьеб мехалъ дагьабги ццин бахъун гъов гӀемераб боялда цеве кӀудияв цинги Византиялъул къайсар, гъов гӀодовегӀан гьавураб жолъида баккулев гъов. Асирлъуда рамахъалгун цеве чӀарав асирасда щибниги жо гьабизе жинда кӀол гьечӀеб мехалъ. Гьеб мехалъ гъос абула, гьаб сахаб боялда цебе жиндир къадру-къимат хунгуртӀизе жиндир ботӀрода убачхӀаги гьабейила сахада цебе. ГӀабдулла ибн ХӀузафаца абула гъосе, гьелъухъ щибила жинца гьедин гьабила, жибго дуеги шартӀ бугила. Гьеб жо кӀудияб жо чӀаха, диналъул вацал. Асирлъуда вугев чияс гъудинав кӀудияб Византиялъул къайсарасе шартӀ лъолабго. Дуцайила гьалаб асирлъуде ккурал киналго бусурбаби риччани, гьеб мехалъ гьабизе бугилан дица дур ботӀрода убач. Жиндирго къадру-къимат гӀодове бортулаги букӀун, гъовги разилъула цинги. ГӀабдулла ибн ХӀузафаца ботӀрода убачги гьабула гъов къайсарасул, киналниги кьураб рагӀиги ккун, киналго гъов асирлъуда рукӀарал бусурбабиги риччала. Гьанже гьал тӀадруссун ватӀаналде рачӀиндал ГӀумар асхӀабасухъе щола доб хабар. ГӀумар асхӀабас битӀараб болъи доб букӀараб. ГӀумар асхӀабас абула, гьанжейила ГӀабдулла ибн ХӀузафа бетӀералда убач гьабизе щияв бусурманчиясда тӀалъанила. Живго инегун тӀоцеве ГӀумар асхӀабас убач гьабула, цоги щиназдаги гьабизабула. Гьагъадинаб цинги къуркьи гьечӀеб иманалъул рукӀана, диналъул вацал, цере рукӀарал асхӀабзабиги, табигӀиналги, имамзабиги. Жакъа къоялъ нилъеде гъодагӀанасеб жо гьабизе ккунги гьечӀо нилъер. Нилъее хутӀун буго доз цӀунараб гьагъаб дин хвезе течӀого гъолда нахърилълъине. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги кӀвараб хӀалалда нилъерго динул ислам кквезе. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.